Hi, I'm Edison. Hi, I'm Topher. Hey there. I'm DC. Welcome to Femmes React. We're gonna get straight into the next prince. It's not. We're gonna get straight into the next prince. Okay, let's go. Well, I'll get queer into the next prince. Let's go. I'll do the fuck in the next prince that he mentioned. I think maybe after a certain point, series should stop having Yes. openings. Yes. Are you saying you don't like openings? I love a good opening, but I prefer the opening to be small and concise, tight, instead of a big opening. You heard it here first. DC is a size monarch. I like it when the openings do something interesting. I don't know. I too like when the openings do something interesting. If they change each episode or really set the Or mood. An ending that changes every episode that actually falls along with the story. พ่อดีใจที่ลูกมาถึงนี่หวังว่าเทวทินยินดีต้อนรับนะลูก The Asa ลูกดีใจ Deva. ที่ได้มาเช่นกันพี่ค่ะ Okay. นี่เดินทางมาคงจะเหนื่อยและหิวกันแล้ว ไปที่ห้องอาหารกันเถอะ พี่ค่ะ Oh shoot, I don't remember why we're visiting Dad. About time as well. My gosh. We've taken so long for Dad to invite us and catch up. We're at episode 9 or 10. 10. 10. Pause. ทานเยอะๆนะลูก ต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยบอกพ่อได้ พี่ค่ะ Yay, the sperm donor. No, I'm just kidding. ต่อเลย ทำไมสปาเกตตี้นี้เหมือน ถ้าทนายเคยสอนให้พ่อท Did he cook it? ทำเองเลยหรือ Oh พี่ wow. ำพ่อคิดว่าพ่อทำรสชาติที่ลูกคุ้นเคยเนี่ยลูกจะสบายใจกว่า Found a nickel for every time a man said ขอ that. พระทัยพี่ค่ะเสด็จพ่อ So they were friends, Tatanai and his dad. Oh, นี่เป็น They were อะไรที่ลูก best เรียน friends รู้ว่าที่เราทิ้งต่อไปลูกต้องมาปกครองที่นี่ the historians would say they were roommates. Fuck them historians. Get it right. ถ้าลูกมีเรื่องอยากถาม จะเป็นการรบกวนเสด็จพ่อหรือไม่พี่ค่ะ ว่ามาสิ เมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง Oh yeah, the girl who's stealing ที่ขโม stuff. ยทองจากเหมืองไปขาย แต่ที่ทำไปก็เพราะอยากจะนำเงินไปรักษาแม่ที่ป่วย Damn, no healthcare. เสด็จพ่อได้เห็นข่าวนี้บ้างหรือไม่พี่ค่ะ พ่อได้เห็นข่าวนั้นแล้ว I mean, they don't have any healthcare for the poor people. Granddad is เรื่องมลพิษที่ทำให้คนงานในเหมือง He's got the health จริงหรือ elixir. ไม่พี่ My ค่ะ god. เรื่องนั้นเนี่ยพ่อกำลังหาคำตอบอยู่ แต่ลูกไม่ต้องห่วงนะ ปล่อยให้พ่อจัดการเองเถอะและส่วนวันนี้เนี่ย ลูกก็ไปเที่ยวงานแห่โคมไฟของเมืองอัศวะเทวาทินให้สบายใจ ให้ฉลันพาไป Wonder what this lantern thing is. Okay, I'm starting to trust Daddy a little bit. I'm starting to think he might be okay. Because he has to play chess against his dad. His own dad. Yeah. And they're not working together. And now that I've said that, this episode is going to show me that I was right all along and he is a secret villain. Right now, I'm going to say I trust him. Hey, Chakri. That's the only person I แล้ว trust. พี่ค่ะ เชิญเสด็จกระหม่อม I
Oh, this is a lantern. Ooh. Oh, that's I more. thought they were gonna do sky lanterns. That's what I thought too. Yeah, either the sky I or like the this river. Oh, that's the air pollution in the air. ขบวนแห่จะเริ่มมากี่โมงนะครับ น่าจะอีกครึ่งชั่วโมง ทำไมเขาต้องแห่โคมไฟด้วยล่ะพี่นัน เพราะว่าคนสมัยก่อนทำงานในเมืองเป็นหลัก เลิกงานก็ค่ำบางทีก็ถึงเช้า ทางกลับบ้านก็คงเปลี่ยวทำให้ชาวบ้านบางคนกลัวในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ยังดีที่มีแสงของดวงดาวนำทาง ชาวบ้านเลยให้โคมไฟเป็นสัญลักษณ์แทนการขอบคุณแสงสว่างของดวงดาว และเป็นการขอพรให้การขุดเหมืองประสบความสำเร็จ ก็เลยเป็นประเพณีที่สืบทอดต่อกันมาใช่ไหม จะมีอะไรบ้างไหมเนี่ยที่นินถามแล้วพี่นันตอบไม่ได้เนี่ย พี่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกครับ You could know too if you were นิ studying. นถามอะไรพี่นันก็ตอบได้หมด ถ้าเป็นเรื่องที่พี่ไม่ถนัดพี่ก็คงตอบคำถามนี้ไม่ได้ แปลว่าคงไม่มีอะไรที่พี่นันตอบนินไม่ได้ เพราะพี่ถนัดทุกอย่างเลยเราไปซื้อกันสักอันไหมเนี่ยค่ะ ได้เวลาอังดื้อคัมแบ็กแล้ว Are you sure? You're in public. You're trying to get me fired. Have you not seen the social media stalking accounts about you? It's everywhere. อุ๊ยท่านชายคณิน ผมเอาอันหนึ่งครับ อ๋อได้ค่ะ ใช่ครับนี่ครับ ขอบคุณนะหนุ่ม ปีนี้ขายไม่ค่อยดีเลยคนมาเที่ยวน้อย เขาบอกว่าเป็นเพราะว่ามีข่าวเรื่องฝุ่นคนก็เลยไม่กล้ามาเที่ยวกัน Thank you, กลัวจะ exposition. เจ็บป่วย แต่ว่าฝุ่นมันก็เยอะจริงๆนั่นแหละ ในเมืองเนี่ย อากาศก็ไม่ค่อยดีเลยพ่อหนุ่มโทษทีนะครับ ป้าก็พูดไปเรื่อยตามภาษาคนแก่น่ะ No, you talked just หนุ่ enough. มเที่ยวให้สนุกนะเพคะท่านชาย Hey, Daddy. Oh, hey, dads. Oh, and also Dad. Hi, Dad. So we're getting a reunion? Let's do it. Let's go. Does he just want to see? He doesn't want to talk? That man is beautiful. Hello? Say hi. เป็นอะไรหรือเปล่า คณินเห็นอะไร ครับ พ่อ นั่นพ่อทัศนัยนี่ เรารีบไปกันเถอะครับ No? Why? Is this bad? นิน Why is this bad? พี่รันปล่อย นินจะไปดูว่าใช่พ่อจริงๆหรือเปล่า นินตรงนี้คนเยอะมากอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ก็ถ้าไม่ใช่จะได้รู้ไง ปล่อยนิน นินขอโทษครับ Okay, why are we not reuniting? I'm confused. เป็นไรไหม They'll let you know. Can they let me know faster? ขอโทษนะครับ I have to juggle so many plot holes in my head right อย่า now. จัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศอย่าจัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศอย่าจัดงานบังหน้าละเลยปัญหาเรื่องอากาศจัดการปัญหาเรื่องฝุ่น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 ไม่เอาฝุ่นจัดการปัญหาเรื่อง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 ฝุ่น
We were having such a lovely lantern festival. Yeah, that being said, I still think the people wearing like masks who are clearing out the dust in the air are probably going to win over these soldiers who don't have any masks. Good for them. They've unionized, they've organized. ในวันนี้พวกเรามาทำให้เสียงของพวกเราส่งไปถึงพวกขโมย And the Pixelland Festival. Oh, Calvin's there. เรามาเพื่อรับฟังปัญหา และข้อเรียกร้องทุกอย่าง พวกเราเรียกร้องสิทธิ์กันมานานแค่ไหนท่านจะบอกว่าไม่รู้เรื่องที่พวกเราต้องตายกันเลยเหรือพะยะค่ะจริง Oh god. Why? Okay. What? Okay. Why? I don't know. The mist is thick, the sky is dark, without fading. You know what? Maybe this little twink has some sort of magic power that happens when he sings. He's a Disney princess, I guess. ตอบแล้ว แต่ยังไม่มีความคืบหน้า ไอ้พวกเห็นแก่ตัวดูบนความทุกข์ของคนอื่น Again, this is nothing against him. He is a great singer. It's just a fully studio produced song right It's now. not that a we're trying to Disney- pass off yes. as acapella is unnecessary. It's not a Disney show. Or maybe it is. เล่าให้เราฟังว่าสาเหตุเกิดจากอะไร อำนาจล้นฟ้าจัดการไม่ได้ก็ออกไป เฮ้ยอย่ามาขวางทางกันสิวะขบวนแห่โคมไฟเขากำลังจะมาลุงไม่เห็นปัญหาได้ไงวะดีแต่เรียกร้องความสนใจออกไปบอลมาเนี่ยเฮ้ยพวกเราออกมาไล่มันให้มันรู้ว่าประเพณีเราเนี่ยสำคัญแค่ไหน Alright. พวกเราอย่าใช้กำลัง พวกเราอย่าใช้กำลัง ผมมีอำนาจและแกประชาชนใจเย็นนะครับคุณลุง I have so many mixed feelings. And Canadian's like, my dad. Oh. No? ถามว่าการ Okay. รัฐบาลไปขึ้นไปในกล่องให้ค่ะเชิญเลยค่ะ มันจะโอเคชื่น What can you do? เฮ้ยลุงโตมาแบบไหนวะนี่ทำพฤติกรรมแบบเนี้ย Oh, okay. ท่านชาย So everyone in the crowd is cool with Kaneen? Yeah, everyone's like เราเห็นปัญหา something. แล้ว I don't know. ตอนนี้เราคิดว่าในภาวะฉุกเฉินแบบเนี้ยคงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน เราจะส่งหน้ากาก N95 และเครื่องฟอกอากาศ You don't ให้ have คนใน the เมือง authority to do any of this. และหลังจากนั้นเราจะคอยเฝ้าติดตามสถานการณ์ และจัดการปัญหามลภาวะ เราจะหาทางช่วยให้ได้ ว่าจะลดค่าฝุ่นอย่างไรได้บ้าง You haven't even won the เรา contest. ขอร้อง ช่วยหลีกทางให้ขบวนแห่โคมไฟได้ไหม เราจะช่วยพวกคุณจริง ๆ เราสัญญา See, I wouldn't make these guarantees. I would follow it with like, I will try my best. แล้วพวกเราจะเชื่อได้ยังไง ว่าที่ท่านทำอ่ะไม่ใช่เพื่อสร้างภาพ เชื่อใจเรา เราจะช่วยทุกฝ่าย สิ่งที่พวกคุณเรียกร้องมันสำคัญ เราสัญญาว่าเราจะช่วยแก้ไข แต่การแห่โคมไฟในปัจจุบันไม่ได้ส่งผลต่อมลพิษ และตอนนี้คนที่เขามาแห่ก็มีประเพณีที่ต้องรักษา เพราะฉะนั้น ช่วยหลีกทางให้พวกเขาหน่อยนะครับ So can we still protest? What do you mean, like, wait? I don't understand. Why does Calvin seem like he's strung out on drugs? Your eyes open wide,
Oh, Jesus. I mean, it's great, but like, from silent cries, each heart longs to leave. okay. Well, I mean, I'm already the villain. Ain't nobody watching. Unnecessary. Girl, Both these songs, unnecessary. I mean, yeah. Lovely voices, unnecessary. Because like one of my pet peeves about series where they make the actor sing is where they try to pass it off as a cappella and it's fully studio produced. My issue is this is not a musical. When did it become a musical? It's not a musical. Ain't nobody got a microphone right now. Why is everyone's voice so clean, clear, pristine? When we're out here in public, we got all these voices behind us. Now we got instrumentation. เมื่อคืนนี้ค่ะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบนะคะที่จัตุรัสเมืองอัศวเทวาทินค่ะมีกลุ่มผู้ประท้วงนะคะขอความเป็นธรรมเรื่องสิ่งแวดล้อมค่ะเข้ามาดักหน้าขบวนแห่โคมไฟทำให้เกิดเหตุปะทะกันนะคะตอนนี้ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตแต่ว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยกว่า20รายค่ะและเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะจบลงที่ท่านชายกนินค่ะทายาทของตระกูลอัศวเทวาทินมาช่วยยุติเรื่องราวมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะว่าท่านชายคณินค่ะคือสัญลักษณ์แห่งความเปลี่ยนแปลงและเป็นความหวังใหม่ของประชาชนค่ะ Are they gonna do any sort of like media discreditation or anything or? เป็นไงลูก Kenan grew up in London. He doesn't know anything about Emily. Blah blah blah. No. เสด็จพ่อเลยต้องกลับมากับลูกด้วยเลย เพราะความปลอดภัยของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด I do like this vest. I know. I was about to say that. ลูกเรื่อง I ปัญ didn't หา want ที่ me เมือง to say that. พ่อเองก็จัดการเรื่องนี้อยู่ แต่สุดท้ายแล้วพ่อก็ไม่ได้มีอำนาจอย่างที่เคยคิดว่ามีพ่ออยากปรึกษาเรื่องเมืองกับเสด็จพ่อ ขออภัยฝ่าบาทกระหม่อมคิดว่ารอให้เจ้ามหาชีวิตแข็งแรงก่อนจะดีกว่า Now he's been calling us in here. เราเองก็อยากจะพักสักหน่อย เชื่อทุกคำที่เสด็จปู่พูดโดยไม่เคยมองความจริงเลย ถ้าไม่อยากเห็นเอมารีต้องเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจทำตามที่เราบอก พ่อไม่เคยจัดการอะไรด้วยตัวเองปัญหาจึงได้ลุกลามมาจนถึงวันนี้ อำนาจล้นฟ้าจัดการไม่ได้ก็ออกไป คุณพ่ออยากจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนแต่ในวันนี้อำนาจทั้งหมดก็ยังอยู่ในมือเสด็จปู่ Okay, so you just win the ascension thing and everything will be okay, right? อาจจะไม่ราบรื่นอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้ แสดงว่าถ้าเสด็จพ่อมีอำนาจมากกว่านี้เรื่องทุกอย่างมันจะง่ายแล้วก็รวดเร็วขึ้นใช่ไหมพี่คะ Unless this gives motivation to win the thing. But are you lying? Is Daddy lying? Is Daddy telling the truth? I just started trusting him. Don't you besmirch his good name in this house. He's like, if you win, I get the power and we can make change. He is a trustworthy man. ลูกจะตั้งใจเอาชนะการแข่งครั้งนี้ให้ได้เสด็จพ่อ Grandfather planned this all along. Grandpa's like, you want to win to help the environment? Do it. I dare you to. หลานไม่ควรทำอย่าง Done what? หลานเพียงช่วยแบ่งเบางานของเสด็จปู่เหตุใดจึงไม่ควรพี่คะ ปู่จะจัดการเองหลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้องหน้าที่ของหลานมีอยู่อย่างเดียวคือเตรียมการแข่งขันเท่านั้น Didn't you send me there to go to the Lantern Festival last episode? หลานจะเอาชนะการแข่งให้ได้จะได้มีอำนาจสร้างความเปลี่ยนแปลงสักทีหากเสด็จปู่ไม่คิดจะทำอะไรเลยหลานจะรอวันที่หลานขึ้นมาทำแทน He's young and showing his hand out front. พูดมันพูดได้ Stupid. วิธีแก้ปัญหา Silly. คิดว่าทำตามคนงานแล้วจบเหรอการเปลี่ยนแปลงนั้นมันต้องใช้เวลาการเปลี่ยนแปลงต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพะยะค่ะถ้ามัวแต่รอให้รู้ทุกเรื่องก็ไม่ต้องลงมือทำอะไรกันพอดีหากไม่มีอะไรแล้วหลานทูลลา You brought him here, Grandpa. This is on you.
อนนี้พวกทหารเริ่มออกตามหาคุณแล้วนะครับ What's that? What's adoptive dad gonna do in the story now? ผมคงต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ คุณคิดว่าท่านชายคณินเห็นคุณหรือเปล่า Yes. Because I went outside with my whole face out. Yes. แล้วคุณจะเอาไงต่อครับ ก็คงต้องซ่อนตัวก่อน ผมอยากให้คณินโฟกัสกับเรื่องการแข่งขัน ไม่อยากให้เขาต้องมาเสียสมาธิเอาเรื่องผม Too late. คุณนี่คนดีจริงๆเลยนะครับ ช่วยชีวิตหลานของเจ้ามาหาชีวิตไว้แท้ๆแต่ต้องโดนสั่งให้ซ่อนตัวทำเหมือนคนที่ตายไปแล้ว คือแบบนี้มันกะเอาให้ตายกันจริงๆแน่ ผมเข้าใจเหตุผลของเจ้ามาหาชีวิตนะ What? คณินต้องปรับตัวเข้ากับเอมิลีแล้วก็ต้องเข้าแข่งขัน ผมไม่อยากให้มาเสียสมาธิเอาเรื่องผม Girl, you are far from the last reason he's going to lose focus. คือเข้าใจไปหมดซะทุกอย่าง He's been trying to suck down Chardin for like the last 8.5 episodes. You were not the reason he losing focus. ผมแชร์ไปแล้ว คุณเคยตกปลาไหม ถ้าปลามันตัวใหญ่กว่าแรงเบ็ด คุณจะดึงมันขึ้นมาได้ไหม หรือมันจะกระชากคุณลงไปในน้ำ ผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกครับ ถ้าจำเป็นจริงๆให้ตายยังไง ผมก็จะดึงมันขึ้นมาให้ได้เลย I like your dedication. แล้วถ้ามันเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในทะเล And I have a picture of it on my Tinder profile. ใหญ่จนกินปลาตัวเล็ก Me and the fish. ตัวไหนเมื่อไหร่ก็ได้ทุกตัว คุณจะเอาชนะมันได้เหรอ ก็ถ้าปลาเลยทุกตัวร่วมมือกันนะครับ ไม่ยอมให้มันกิน ต่อให้มันตัวใหญ่แค่ไหนก็ตาม สักวันก็อยู่ไม่ได้หรอกครับ นั่งแล้วก่อน เจ้าคงจะรู้นะว่าทัศนายมาที่เอมิลี Oh. No. เราให้คนไป I thought he was dead. แต่ทัศ Oh นาย my หนีไปได้ gosh. I had no idea. ปู่ต้องสั่งเจ้าใช่ไหม ถึงจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทัศนาย I'm not doing anything. What? I thought he was dead like you told me. You know those metal like outside lawn chair things are really uncomfortable. You should have a pad on them. แต่กระหม่อมสัญญา ท่านชายคณินจะได้เจอคุณทัศนัยในเวลาที่เหมาะสมพะยะค่ะ Wait, when's that? ที่ผ่านมาปู่ยอมเจ้ามาโดยตลอด ไม่เคยถือโทษโกรธเลยเพราะว่าเจ้าเป็นหลาน Huh? What? แต่ครั้งนี้ในนามของเจ้ามหาชีวิต ข้าขอสั่งให้เจ้าเลิกยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของทัศนายเด็ดขาด พะยะค่ะ I'm not gonna, but okay. Does the king know he's helping? Via Vedish? I don't know. Once again, he called him his grandson. So the two grandsons are dating. Take that, Taiwan. Step grandson. Taiwan is in the corner. Adopted grandson. Taiwan's been awfully quiet since this and the grandma. No. ทำไมพี่ไม่บอกนินว่าเจอพ่อแล้ว What? How did he know?
He like saw him for his own eyes, but yeah. เป็นคำสั่งเหรอครับ เสด็จปู่ใช่ไหม Am I not giving Kenin any credit? Should I give him some credit? No. Yes. นินรู้ว่าถ้านินอยากเจอพ่อตอนเนี้ยอาจจะทำให้เขาไม่ปลอดภัย แต่พี่ช่วยบอกให้นินสบายใจหน่อยได้ไหมว่าพ่อยังสบายดีอยู่ I like these sleeves.เวทิตช่วยดูแลทัศนัยอยู่ นินสบายใจได้เลย To the guillotine, you disobeyed their order.นะครับ นินเชื่อใจพี่รันนะ You gonna start singing it? Yeah. No? Oh. Okay. การแข่งขันครั้งนี้ It's not a protest. We only sing at the protest. ทดสอบไหวพริบทางคณะกรรมการกลางขององค์เจ้า Revolution with a beat. จะเป็นผู้จัดเตรียมโจทย์และส่งให้กับผู้ร่วมการแข่งขันก่อน1 วันพะยะค่ะส่วนการแข่งขันลำดับที่ 2คือการแข่งขันยิงธนู ขอประธานอนุญาตฝ่าบาท ขอเสนอให้จัดการแข่งขันตามราชประเพณีเดิม ให้ผู้เข้าแข่งขันแข่งกันใน Oh, so someone can die. เทคโนโลยีของทวิตเมธาทำเป้า This sounds sus. In the forest. In the dark corner of the forest where nobody can see. The one with all the booby traps. กระหม่อมเห็นด้วยนะพะยะค่ะ น่าจะทำให้การแข่งขันดูสนุกยิ่งขึ้น More exciting. What? I don't need an exciting competition. ทายาทกระหม่อมเห็นว่า We were just going to do like fencing. Now we got like archery, horseback riding. Who wants to be a millionaire? ถ้าทุกคนเห็นด้วยเราก็ไม่ Fencing in a dragon's lair, and suddenly this is Harry Potter and the Triwizard Tournament. ทายาทที่ได้รับการตัดสินเป็นผู้ชนะ จะส่งผลให้พระบิดาขึ้นครองราชย์ในลำดับต่อไป There's Ava. Ava. Good. You've been training, haven't you? Ava and her coach. Yes. พักสักหน่อยไหมพี่คะท่านหญิงแค่นี้สบายมากไปต่อกันเถอะ Don't pull away. Don't pull away. Don't pull away. ตารางซ้อมต่อไปของท่านหญิงคือยิงธนูเชิญทางนี้พี่คะ Oh, it's Ramil. No, it's Daddy. เสด็จพ่อมีเรื่องอะไรหรอพี่คะ พ่อรู้รายละเอียดของการแข่งขันมาชัดเจนแล้ว เอาเป็นว่า พ่อได้หาโค้ชที่เหมาะสมไว้ให้ลูกแล้ว A man? พรุ่งนี้ลูกซ้อมกับโค้ชใหม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้นหรอพี่คะ ไม่ต้องถามให้มันมากเรื่องได้ไหมทำตามที่ I asked one question. ทำไมต้องเปลี่ยนนิวโค้ชคะ What's wrong with my hot มิรา lesbian จะเป็น coach? คนที่ช่วยฝึกซ้อมได้ดี แต่มิราเองก็ไม่ได้เก่งและรอบรู้ไปซะทุกเรื่อง การที่เรามีโค้ชที่ดีเนี่ยจะช่วยให้ทวิตเมธาของเราได้รับชัยชนะ พ่อหาสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้ลูกแล้ว ไม่จริงเพราะมิลาเป็นผู้หญิงใช่ไหมพี่คะ Ooh. ใช่ What? ที่ถ้าสองตระกูลเขารู้ว่าคนฝึกสอนลูกนี่เป็น Nobody cares. Okay, apparently they do. เขาไม่ยิ่งเยาะเย้ยและดูถูกเราเหรอ ลูกมี2 ช้อยส์ให้เสด็จพ่อ Oh? 1. ให้ลูกซ้อมต่อกับมิลา หรือ 2. ให้ลูกถอนตัวจากการแข่งในครั้งนี้ไปเลย ทำไมลูกไม่ฟังพ่อบ้างนะ ถ้าเสด็จพ่อไม่มีอะไรแล้ว หญิงขอตัวไปซ้อมก่อนนะเพคะ Because she runs this kingdom. ตามเรามา And Kanan gets to like have a whole relationship with his coach. They getting all the way around.
I love that. I love that for her. He's like, kill Mira. Kill Mira for me. It's like, you're so lucky you don't have children. ดูเหมือนท่านจะมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ เกี่ยวกับหลานเอวาอย่างนั้นเหรอ เราจนปัญญากับเรื่องนี้แล้ว ถ้าไม่เป็นการละลาบละล้วงจนเกินไป ขอถามได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลำพังเรามีทายาทเป็นผู้หญิงมันก็ลำบากใจอยู่แล้ว นี่ยังมีโค้ชเป็นผู้หญิงอีก My coach was always a woman. เราเกรงว่าถ้าใครรู้เข้าอาจจะดูถูกเอาได้ว่าไม่เหมาะสม For what? Because the patriarchy. I know, but like, if she wins, what's the problem? Why are you telling this to the person who wouldn't even let her be a coach? How are you saying that? They don't have jobs in your little section. ที่จะฝึกซ้อมแล้วเข้ากันได้ด้วยดี แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยโค้ชมิราเนี่ยก็มีฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกัน การที่จะหาโค้ชได้ลงตัวแบบนี้เนี่ย You think that he's telling the truth for his own reason? He may want to be the one who leaks it. Yeah. He's like, nah, keep her. Your secret's safe with me. Wink. Wink. We finally get an Ava episode. Yes. Because she's been here twice. She appeared twice. ท่านหญิงเพคะ หม่อมฉันไม่อยากให้ท่านหญิงมีปัญหากับเจ้าชายชนา เธอเป็นคนของฉัน Damn, Taylor Swift. ไม่ Okay. ต้องฟังแค่ฉันก็พอ แต่ว่าคำสั่ง ถ้าท่านพ่ออยากให้เราลงแข่ง ก็ต้องมีโค้ชอยู่ต่อ เราจะซ้อมต่อแล้ว I like this Ava. Yes. Not the one in the nightclub who's like, I've never gone out before against Daddy. Yes, Pink Bow. That's cute. I used to do that when I was tired in school. I'm just reading the words real quick. เราอยากพักแล้วอ่ะ ขออภัยนะกระหม่อม โอ้ย That's right, Shakri. นี้ด้วยเนี่ย He said, girl, it's 10 a.m. Calm down. Do you want to solve air pollution or not? 2 อาทิตย์แล้วนะพี่ค่ะ แต่สมองแล้วมันจะรับไม่ไหวแล้ว ได้ งั้นกระหม่อมไปตามคุณชรันมาดีไหมพี่ค่ะ ก็งั้นเราก็คงจะพอรับได้อีกนิดนึง ได้ยินชื่อคุณชรันไม่ได้กระหม่อมไปตามคุณชรันให้ก็ได้ ถ้าหากว่าฟาบาทอ่านต่อยสัก 2-3 หน้า อย่ามาต่อรองกับเราชาครี Fuck, man. Canyon. Oh my god. Canyon's like, oh, I'm gonna help you all. I'm gonna save you guys from air pollution. And now he's like, nah, can't study. Shakri does not deserve the stress of this job. No, that's right. Oh, the 4 nights. Yes. Oh, it's real. เราดีใจนะ ที่รามินตั้งใจฝึกซ้อมทักษะได้ดีกว่าเมื่อก่อน คงจะเป็นเพราะว่ามีเพทายให้กำลังใจอยู่ข้างแล้ว รู้หน้าที่ตัวเองแบบนี้ จะได้ไม่ต้องถูกทำโทษไง Oh, boys.
traumatized by his father. Yes, okay, that's perfect. That's good. No, that shot back is not. พี่ช่วยใกล้แข่งเข้ามาทุกทีแล้ว พี่อยากให้นินโฟกัสให้ได้มากกว่านี้ นินเหนื่อยอ่ะเหนื่อยแบบแค่หมอนมารองหัวก็หลับได้เลยอ่ะ การแข่งครั้งนี้ทุกตระกูลมีทายาทเป็นเดิมพัน ถ้าอยากครองบัลลังก์ก็ต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่าง แล้วถ้านินอยากได้อย่างอื่นก่อนบัลลังก์อันนั้นก็ด้วย Like I said, adoptive daddy, you would have been the last distraction. This boy can't focus for shit and turn around. If he knew they were trying to kill his adoptive dad, he'd be working harder. Yes. Ooh. Oh, that's no way Ava missed that. I guess she did. What? What's up with Ava? She's working. Character assassination. She's working too hard. She's tired. Yes, exactly. เจ็บมากไหมพี่คะ I hate when that happens. I've been ทุ่มเทกำลังกายแค่ไหน แต่ถ้าไม่รู้จักพักก็เป็นการทำร้ายตัวเองหม่อมฉันไม่เคยเห็นท่านหญิงเป็นแบบนี้ It's all about the setup in your position. ท่านหญิงพักบ้างเถอะนะพี่คะ Listen to her. Listen. Listen to somebody. Okay. ดื่มเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวก็ซ้อมไม่ไหวเอานะพี่คะ เธอบอกให้ฉันพักไม่ใช่เหรอ แต่นี่มันก็มากไปหน่อยนะพี่คะ เธอไม่เข้าใจฉันหรอก เรื่องเพศสภาพนี่ไม่น่าเกี่ยวข้องกับการแข่งขันหรือเปล่า เราคิดว่าที่ท่านพ่อ protect เราเพราะท่านเข้าใจ แต่ที่ไหนได้ ท่าน protect ศักดิ์ศรีตัวเองต่างหากทำไมเราต้องเกิดมาเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ ไม่มีใครเข้าใจคนอื่นได้100%หรอกนะพี่คะ มีแต่ตัวเราเองที่จะเข้าใจตัวเองได้ดีที่สุด ท่านหญิงเลือกเกิดไม่ได้ แต่สามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้นะพี่คะ I will riot if you end it here. Got bad news for you. Son of a! Daisy starts singing that song, that protest song. Adoptive dad has nothing to worry about, as Topher said. He's drawing. Yes. วาดรูปสวยขึ้นนะเนี่ย Have they?
เธอยังเป็นคนเดียวของฉันตั้งแต่ฟ้าบันดาลให้เราพบกันเมื่อก่อนฉันไม่เคยจะลืมเลยสักตอนเปลวไฟในยามฝนพรำปรีเราคงจะไม่ได้เคียงคู่กันอ้อนวอนสวรรค์จงโดนบันดาลแค่นี้เล่นเรื่องนี้ที่อังกฤษนะครับบังเอิญเห็นอยู่บนชั้นก็เลยหยิบมาก็พอเข้าใจนะว่าเป็นเพราะสี่ตระกูลร่วมมือกันเลยได้เอกราชกลับมาแต่พอดินได้มาอยู่ที่เนี่ยพอได้มาเจอราชวงศ์จริงๆดินก็ยิ่งไม่ค่อยอยากเชื่อว่าเจ้าชายผู้ชงพิสุทธิ์เนี่ยนะจะยอมสละอำนาจแล้วก็จัดให้มีราชประเพณีขึ้นไปชิงบัลลังก์ He said it don't make no sense. Like none of this makes any sense. Like because basically all these people are assholes. Like no. ประวัติศาสตร์มันก็แล้วแต่คนบันทึก Oh, obviously they stole the power and they were like, oh, no, we're holding competitions. ถึงจะเขียนขึ้นจากหลักฐานแต่สุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่เขียน It's also a story. ประวัติศาสตร์กระแสหลักบอกไว้อย่างที่นินเข้าใจบางฉบับก็บอกไว้ว่าผู้ชมพิสุทธิ์นั้นไม่ต้องการจะแบ่งอำนาจให้ใครทั้งนั้นก็มีอำนาจอยู่ในมือใครจะอยากแบ่งให้คนอื่นแต่พอสุดท้ายเขาจะแพ้สงครามก็เลยพยายามเจรจากับตระกูลอื่นๆจนได้ข้อสรุปว่าต้องช่วยกันเอาชนะและจากนั้นก็จะจัดพิธีแข่งขันราชประเพณีฟันดาบขึ้นเหนื่อยอ่ะ Yeah, same. That happens going to be the final question that no one else is going to be able to get, but he's going to get and win the conversation. Honestly, yeah. ไปกอดก็หายเหนื่อยแหละI love this robe. It's so luxurious. I mean, paid for by the blood of the commoners, but it looks luxurious. It's luxurious nonetheless. Right. เราเห็นปัญหาแล้วตอนนี้เราคิดว่าในภาวะฉุกเฉินแบบนี้คงต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเราจะหาทางช่วยให้ได้ว่าจะลดค่าฝุ่นอย่างไรได้บ้างGreat, is that you? Oh. คุณอาจจะจำไม่ได้นะเพราะตอนนั้นคุณยังเด็กอยู่แต่ผมจำเรื่องนั้นได้ไม่เคยลืม มึงโอเคไหมวะ โอเคความจริงก็คือความจริง Who's he talking to? หวังว่าคุณจะแยกแยะ That เรื่อง tonight? ราวในอดีตได้นะ Grandpa. เพราะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย ผมรู้ครับขอบคุณที่พูดความจริงกับผม Can I know the truth?
Yes เอาไว้เดี๋ยวเราคุยกันครับ No, it's a surprise. มากนะเว้ยรันแค่นี้ก่อนนะ Is that British? Because Dr. Nai was there on his mom's death day, I think. Don't worry, we have plenty of series left. Got to so find many out. episodes left, yes. In fact, they've got extended special episodes. I don't know. I actually don't. Oh, this is cute. Okay, robes. Right? Battle of the robes. The budget this episode went to robes. Everyone gets a robe. Category is robes. It's a horse. Oh. ดึกมากแล้ว มาพี่ทำไม You know why I'm here. ก็คิดถึงนะสิ Child, you gonna lose this competition. คือนินอยากให้ที่นันวาดรูปนินให้ครับ Paint me like one of your rich girls. Child. That's why he came in his robe. นอนก็ได้ แต่จะนอนที่นี่นะ Do it here. นินเครียดอ่ะ อยากหาอะไรผ่อนคลายทำ There are so many candles. Especially around the paint. Which All is the not, paint and all the flammable books. There's Painting takes like a few hours, so it's bedtime. He's like, not that brush down there. Yes, paint me with your dick. Yep. มีใครเคยบอกเลย You dropped แล้ว something. ตอนพี่รันทำตัวสบายๆน่ารักกว่าตอนเครียดอีกนินไม่แกล้งแล้ว แต่ที่บอกว่าอยากให้วาดรูปนินน่ะนินพูดจริงนะ In the nude. I want you to paint me in the nude. Next shot is of him naked, but Nunu still has his clothes on. I'm fine with it. งั้นนั่งเป็นแบบให้พี่วาดตรงนี้ คืนที่มีเราค่ำคืนที่หัวใจไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปแค่ได้มอง แบบนี้ได้ไหม แค่ได้ยิน I mean, girl, you didn't think he was gonna keep the robe on, did you? Like, come on, sure. You're smarter than this. ให้คงอยู่ชั่วนิรันดร์จากนี้ฉันจะฟังแค่หัวใจโลกทั้งโลกเป็นเช่นไรฉันจะทิ้งไว้จะได้หรือเปล่าจากนี้ทุกวินาทีมีแค่เราจับมือฉันไว้แล้วทุกครั้ง นินอยากให้พี่วาดสีหน้านินอารมณ์แบบไหนครับ นินอยากได้สีหน้าของคนที่กำลังมองคนรักอยู่ครับ I'm gonna make you a smiley face. Not even a full face, just like a little dot smile. Could you like sitting for a portrait? You just พี่ชอบนินหรือเปล่า I
I mean, I guess we needed to clarify. ชอบเท่าที่นินชอบพี่ไหมพี่ยังไม่ได้ลงสี How long do you think this is not a photocopy? Yes, girl, art takes time. Like you've been sitting for 5 minutes. Again, Daddy, you don't have to worry about being a distraction. He got the attention span of like a fruit fly. That's non-toxic paint. There's no paint on there. Is there? Yeah. I thought it was just water. It was kind of in that water, which is like you put like all the brushes and stuff in there. They did worse in Bangkok Boys, so. Who that last episode? Do I need to leave you alone for a minute, DC? It was art. Yes. Do it. Sharon, why are you acting surprised? Didn't you already have like a whole? Oh, okay. We're going for another 10-minute situation here. This is where you like always know if you click on the episode and there's like an hour and a half, like there's 6 things in there. You do not have the technique to paint me. Oh no, he seems to know his way around a brush. Nipple. This isn't exactly what nude painting is, but you know. It's open to interpretation. Nipple. We're gonna get to the belly button. Is that good? Yeah. Oh. And now we're sounding. I don't think it's hard enough to. Well, they are sounding right now. I thought we didn't kink shame, TC. I'm not kink shaming. No one says kink shaming. That one is saying kink shame. But ow. I don't want to put up or nothing. Die. That. All I'm saying is we don't see the brush. Where did it go? Oh no. David Blaine out here.
Not in front of the mirror. Is this what? For what? Is this their second time? I'm shy. I am shy. Okay, we're not shy. Nipples. Rude. Yes, please don't break the glasses. Thank you. The glasses were sometimes in shows they be having glasses on, doing all the weird things, like doing all these acrobatics. I'm like, child. Hashtag feet for Sean. There's so much nipple happening. Oh. Oh, I thought we were gonna stay there for a while. Okay. You put it in your mouth. Foot fetish. Are we doing that? Yeah, we don't kink shame here. But they're not showing it on screen. We're not sucking the toe. Well, they didn't show the sounding on screen, but we know what's happening. There was no sounding. A brush head can't go into that space. It's You'd be surprised what. Yeah, exactly. Oh my god, he did not flip it around. It wasn't on screen, Edison. You know what? On TV, they make stags look so great, fantastic. But on the floor, like, there's like on my back, right? My knees. I'm not talking about the scene. I'm just talking about actually maybe doing it on the floor. It's like shower sex in the series. Like they make it look more exciting than it actually is. So I've been told. Version, so I don't know. That's why we're moving. While we're still connected. Oh, we're not connected. When did the docking happen? I'm so... I don't even... Docking? Wow. Is that before or after the sounding? I'm so confused. I don't know how this works. When a mommy and a daddy love each other. Or when two grandsons love each other. Nipple. Wait, are we doing on the stool? No. I like this lighting. Vaseline lens. They do need the Vaseline. Drag Race Season 1. Right. I don't think I can include these moans. La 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 la. You're a good boy. Not a good boy. Oh my. This would be a great time for one of those inappropriate songs you guys are singing all episode. Oh, Keenan is done for. Were you just sitting there drawing letters on the chest? Oh, Mrs. Sharon. When you start doing that, you know your credit going to get fucked up.
Yeah, they were there today. Yeah, everyone was, weren't they? Everyone made an appearance. They did. Good for them. ในที่สุดก็เดินทางมาถึงการแข่งราชประเพณีในรอบแรกแล้วครับ เราเชื่อว่าเมื่อจบการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบคณินจะนำบัลลังก์มาให้ทารินได้ ไม่ต้องตื่นเต้นเราไปตามที่เรียนมาก็พอครับ ลูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ มันเสี่ยงนะพะยะค่ะฉันไม่สนเข้าใจไหม เราขอประกาศให้เริ่มการแข่งขันราชประเพณีเอมารีณบัดนี้ ผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดได้แก่ Most votes? Let's vote. Since when were we voting? This is not one day good day. What? This is like another secret rule. I don't know where, I guess. Who wants to be America's Emily Idol? Oh, that was episode 10 of The Next Prince. It seems like it was half Kanin, half Sharan romance, half plot with the activism and the competition coming up. We got a good amount of Ava, so that was lovely, and I liked the fire that we saw in her when she stood up to her dad. Obviously, she has a very special connection to Mira, and she's doing her best. That is her plotline. I wish there was a bit more for her. We didn't see her last episode, so this is something. Obviously, she's working super hard, and that's why she. Well, I guess Ramil. No one was really involved in the protests. Like, she's not really connected to that plotline or thing that's happening in the country. So I wish I knew like what her thoughts or involvement would be if she could have some insight into the pollution and stuff. Kanin stood up, right? He stood up he stepped up at the festival. He tried to negotiate the protesters with the festival. He was like, hey, I have your best interests in heart. I will help you. But I thought he was a bit idealistic in that situation, especially because, you know, like there's no guarantee that he's going to win. There's no guarantee that he has the solutions. All he has is determination and courage, which is great. But then I wonder if there are solutions that would be good for all parties, because even in the social media there's the other people saying, oh, our livelihoods depend on the mines, and so it's hard to see Kanin in this position of, oh, he's the hero, when he doesn't really have answers for how we solve this air pollution solution, especially because people have died, and so they need reparations, they need justice, they need something, someone has to take accountability, you know, cleaner masks for the workers and whatever is fine, but I don't feel like that's good enough. And so I don't know, I'm kind of annoyed that on one hand he's the only figurehead for change, and maybe his dad is as well, and also Calvin and his twink and all the protesters, but it feels like the focus is put on Kanin as the savior than the people. And I know that the people are having a say, and there was that little tidbit about Vidish saying there is power in people, but to me, I don't feel like they're getting the credit for this situation. But anyways, I was hoping for some Kanin growth, but Kanin was just kind of like, wah, I'm tired. But in saying that, I do think there's an interesting complexity in being like, okay, you know, I have all this responsibility, but I can be soft and need comfort and assurance, and, you know, I'm someone to take care of me when I'm feeling tired. And so maybe you can be soft and vulnerable and still an agent of change and power, and not everyone has to, I don't know, have everything under control to fight. So I was still annoyed that there's just people dying, people starving, whatever. Not starving, not getting medication. And Kanin's kind of like, I don't feel like he's taking it seriously enough. Well, since there was a sex scene, that means that the views of this episode are going to be through the roof again. So I'm just going to say it was a great episode. Beautiful gowns. Great episode. No, that's my line. No. We know you hated the singing. I thought it was out of place as well. Yes. And again, it's not that I hate the singing. It's not that I hate singing BL. It just felt, and I can even understand like, okay, we're doing, because I feel like the first time we did a protest however many episodes ago and we started singing, I still had the same reservations about, okay,
it's supposed to be a cappella. Why do I hear both of them the exact same amount when they've not practiced together? We've got this perfect harmony and all this kind of stuff. I'm like, okay, the logistics of it don't work out. But I'm like, the moment I'm like, okay, cool, I get it. But I felt like for this episode, every time they jumped into singing, the introduction into getting into the singing felt out of place. It felt out of nowhere. Like it didn't feel like this is us rallying and this is our rally song and we're going through the streets and we're singing our rally song. It just felt like, hey, we're fighting and, well, JJ can sing. And we haven't had JJ sing this episode, so JJ, why don't you sing? And then 5 minutes later, it's like, you know what? We haven't had Nunu sing this episode. Nunu, you sing too. Like it didn't feel like the start for them singing made sense within the episode. If this were a musical, I would get it because that's how people can, as someone who does musical theater, that's how you communicate in musicals. Like when you can't dance, the words aren't enough, then you sing. When singing's not enough, then you dance. That is like the general trajectory behind, musical theater. So it's like, if this were a musical or even a musical episode, I could see it. But for just how it just came out of nowhere, it just felt unnecessary for me. These are just my opinions. Some people might be like, you know what? I thought it was very needed for the moment and great. About the protest, Calvin's looked distressed and I don't know why. We're gonna get it next episode. His dad's like, maybe. But like they did like a couple like close shots of his face and he looked distressed. He looked like he didn't want to be here. He looked like he was being held hostage. He looked like he hasn't slept in 3 days. He looked distressed and disheveled. And I'm curious, like, baby boy, what happened? What happened? So, we'll get it next episode, maybe. Like Edison said, Kanine is optimistic. He wants to help, which I appreciate. He genuinely wants to help from his heart. I just wish that the fire he has when he's in the heat of the moment, when he's in all these protests and people are all up in his face and he's like, oh my God, we need to do change. We need change. I've had to help. And that fire when he goes to his grandpa and he's like, hey, I'm going to win the competition so that I can bring about change, blah, blah, blah. Like, I just wish that fire continued on into the actual work it takes to win the competition to get there. Because I feel like every time they show him prepping for the competition, outside of when they do like a montage to show, hey, he's actually training now. Anytime they actually show him training, it's Chakri or Charan trying to get him to wake up and focus on work, trying to get him to study, trying to get him to go take this fencing seriously. Like, it's people trying to get, and it's like, no one is forcing you to do this. You at this point, you're the one standing up saying, I'm going to win this competition and I want it. I want to bring about change. Well, the way to win the competition is to put in the work to win the competition. And every time they're showing him put in the work, he's not putting in the work. So it's like, I wish that fire. Keep that same energy. Yeah, keep that same energy. And I understand there are times when, you get tired. There are times when you're going on all full cylinders for too long and you need a break. I get that. And, maybe he has those moments. But the series has a habit of showing me nothing but the moments where he is not doing that. So all I have to go off of as a viewer is seeing all of these moments where he is not taking the competition seriously and wondering why you are not taking the competition seriously. So I wish that fire was following through. Ava, we did get a bit of Ava, which is nice. I did like, her conviction to stand up to her dad. I can understand the hurt she was feeling where, after her dad was like, yes, I'm doing because she's a woman. And it's like, I thought he was standing up for me and, actually wanting change and, standing up because I'm his daughter. But no, he was just protecting his own pride and his own dignity. And, he's not actually changed. He doesn't actually think women can do this, that, the other, women are capable. And, it's interesting character development for her that I would love us to continue with. Will we? Question mark. To be seen. It is interesting character stuff, and I do like that. Even if we don't do any sort of romantic thing, don't make a side chick with her and Mira, I'm fine with that. I want her to be part of the show. So I like Ava being a
active participant in the show and not just a passive mention every couple of episodes. Ramil was there, kind of felt like he was there just to remind us that he was there. But he's had quite a bit the last couple episodes, so I know there are going to be a lot of Jimmy Ohm fans who are upset. Like, what do you mean you're fine with him only having 2 seconds of screen time? It's fine. It's fine. They've had lots of things. It's fine. One thing about the protest I did appreciate is it giving Kanin an actual reason for competing in this competition or trying to take this competition seriously, even though every time we turn around, he's not taking it seriously. Because I feel like a lot of him competing in this competition or prepping for this competition throughout most of the series hasn't really had much motivation from him. So like now he's seeing all of the changes that need to take place and how the people in power are doing absolutely nothing. And he had the conversation with his father and how his father has similar, views to him. And it's like, okay, well, if we win this, then I'm going to take over. And then, maybe I can incite some sort of change, this, that, the other. So like now he actually has a horse in the race. He has a reason to compete rather than just, well, it's my family thing and my grandpa keeps telling me I got to do this and blah, blah, blah. So I did like that they wrote in some reason for him to actually care about this competition versus just being a participant in the competition. Sex scene happened. Last time I talked about a 10-minute sex scene, I was labeled as the devil reincarnated. So I'm just going to say the 10-minute sex scene happened and it was beautiful. It was beautifully shot, just as the last one was. Just like the last one, the cinematography was gorgeous. Just like the last one, the acting was great. It was a little less vanilla because there was so many things in there. There was sounding, there was docking, there was number 17, the spread eagle. There was they were doing all manner of things. There was paint, and then there wasn't paint, and then They did all kinds of things. There was the praise kink as well. Goodbye. There's the praise kink. Mm-hmm. There was the bareback. There's no lube in the art doggy studio. Style. Yeah. There's no lube in the art studio. So we went in dry. So we went in with paint. Oh, okay. We didn't give him, we didn't eat it out, nothing. We just stuck it in raw, but that's fine. Such is life. That's how some people get down. More power to them. I wish Ava and Ramil or Sharan and Shakri, everybody else was more involved with the air pollution mining plotline. I just hated that Kanin's the only person who's trying to fight for, aside from the protesters. Even if the study, he's getting tired, at least have Shakri or Sharan remind him and encourage him and be like, hey, we want to see change happen. It's just the dad being like, oh, sorry, I was ignorant. And I don't know, I just don't like Kanin being the figurehead. Even with Ava, you understand that her plotline and her arc is only to do her best, to prove her dad wrong and to get the approval. Why can't she be involved with the wider activism? Because everyone is affected by this, or maybe only the people in the mining town, but everyone should care about this because what if they win? They're not, but what if they win and they have to reconcile with what's happening in the country as well? As other contestants, they should be aware of the political, environmental kind of happenings. And so I just hate that we don't get their perspective. It doesn't sell that they're involved. Their storyline is just with their parents. So it just comes across that Kanin's the only person with morality when I know that other people also have their own sense of morality that isn't being shown or explored. It could be a couple of things. It could be that maybe they are ignorant because even if they win the competition, again, their fathers are the one who are taking over the kingdom. So they're not going to have to deal with this for at least another generation until their fathers pass on, in which case, who knows, that could have changed into something else. Maybe they are ignorant. Maybe they know and they don't care because it doesn't affect them. Maybe they have that same mentality the king has because they grew up in this lap of luxury. They grew up in this with this potential sense of entitlement because they are part of this royal family, this, that, the other. Kanin didn't grow up with that. He grew up just like a normal guy in England doing whatever. So now he's coming into this world and why are you people like this? Why does nobody care about these people dying down here? It's well, we have diamonds. So why do I need to care about the sick people? I have diamonds. Could be that. Or maybe the writers just didn't want to oversaturate with the other characters doing things. They're we gave them a storyline. That's fine.
They don't need more things. They already have 4 minutes an episode on screen. They don't need more things to do. Just on a different level, if Ava is the poster girl for feminism in this show, why is that sort of message, feminism, environmentalism, coming together? Because it's first wave feminism. There should be interconnections. Even in the protests, most of the people in the protests are men, right? And so like, it's just annoying that I don't feel like it's representing the coalition building that we see in Not Me, for example. It's just, I think I'm getting to like DC. How much of these plot lines do you feel are performative? Do you think it risks being performative? I have a whole list of other things I want to talk about. Well, I said what I need to say. DC? Right. You're it. Over. Oh, it's my turn? Well, I want to go backwards. They're going to tune in for the sex scene, and we were talking all through the sex scene. So already, people came in, why y'all talking through the sex scene? Y'all making jokes and stuff like that. So I know they're going to hate this. Going from there, like, because especially my thoughts on Ava, especially I kind of like, yay, for not yay, but like, see, that's the thing. I made a noise when Ava was doing archery, and I was just because of the person who's done archery, I was just noticing everybody's form. And the whole thing about it is if you lock your arm, it doesn't happen every time, but that, especially if you're shooting recurve bow, that string will hit it, and you have to have form. And one of the things about shooting recurve is that you have to have your arm not locked, but also doing that, you also have to build strength and you can't rush it and things like that. And I've been noticing there's some times where I'm just watching it, and I know it's fiction and it's a show and stuff like that, and some of the form is just bad. And even though you have the arm guard right there and it protects from some of that, but I'm just like, and I know this because I've had my arm locked and I've had that string hit right here, and I have the bruises to prove it. Especially, and I even said with Ava, I was like, oh, I will riot if they don't do anything, and it stopped right there with Ava. And it's kind of annoying for me who want Ava to do a little bit more, because just like for this episode and the other episode, they will add in an extra 20 minutes to the episode for different other couple sex scenes, to give an extra like storyline for these couples and stuff like that. But they won't do the same. I know you can extend the episode time. It's possible. You do it, so why don't you do it for my girl and what she's going to do? I'm not saying that I need her in a sex scene like My Stubborn, where the girls also have like a sex scene or whatever. I'm not saying I need that. I haven't gotten that far. Yeah, all the couples get a sex scene in My Stubborn. But I'm just saying, you have the ability to extend the episode when you want to. And we have the ability to give them more story, but you don't want to, for them to build them up. And so I have to accept that. And then also, one of the things I noticed, especially with the protests during the Lantern Festival and things like that, is that speaks to beyond this situation, this fictional situation, to larger happenings in the world when people are protesting something that's very effective to their lives. And then you have those who are privileged, who are all of a sudden inconvenienced by this protest. Oh, why don't they protest? This is why people don't protest in the middle of a field somewhere, because they protest to cause a minor inconvenience to you, because also they're going through a major life thing. It's really affecting them in their life. I just remember of discussions like that about when and where to protest and protesting. And it was a peaceful protest and stuff like that. Nobody got hurt or anything like that. But, well, I think somebody, I don't remember.
whatever. But when and where to protest, and you have to protest quietly, and you have to, you protest, bring attention to stuff. But if I'm protesting in the dark about this and that, the other, nothing's going to get changed. That's what protest is about. So I wanted to look at that aspect of it. But then also, I don't really see Kanin. Kanin is more and less of it. I just see him as a child. Because I'm just saying, okay, well, he's very young, because his solutions, he didn't offer, hey, we're going to do an environmental study about the mines or anything like that. He's not a politician. Oh, hey, let's look at some of the environmental policies of the mine to see that. So first of all, we look at how the pollution is going into the system and then also the environmental policies and saying, okay, what you can and cannot do, because that's also what a lot of states do with mines and nuclear waste or nuclear power plants and other power plants and stuff like that. You have these different like environmental regulations. And it sounds like there's no environmental regulations with the dust going out into the air. However, he doesn't know this. But if you're in government or even looked at other government around the world or even international relations in which they have international agreements on environmental stuff, you would know this. But he doesn't know this because he doesn't. You can't fault for somebody for what they don't know. But I mean, last reaction at the beginning, I said restorative justice, and then I corrected myself saying, no, not restorative justice, because restorative justice is a specific thing. I hate it when people use words not with their definition, only by vibes. They just use words on vibes, but restorative justice is the actual thing in which it has its roots in indigenous justice systems. So I hate it when like people like, oh, I'm two-spirits. No, unless you're indigenous, that has a specific thing. And when people constantly use words and unmoor it from this original meaning, the words become meaningless. That's not saying that words and languages don't grow and morph into other things, but it's like when we're talking about specific social phenomenon, using words haphazardly does not lend itself to actually dealing with the problem or offering a corrective solution to whatever it is. But other than that, and that's all the high stuff, but nice vest. Nice vest. It was very well produced. It's continually high produced and stuff like that. One of the things I was questioning at this point in time, is the competition going to be the final 4 episodes? Like, is it going to be the final 4 episodes? Or are we going to have is it one for every category? So we're going to have one episode for archery, another episode for the quiz, and then this? Like, how I recognize that there's at least 4 hours left. Like, how are they going to use up this time? Also, it'd be a gag if adoptive dad and regular dad was the real ones instead, not the other prince. And they were had a relationship. But then adoptive dad was the one who killed Kenan's mom. So, but because we still have that mystery. Who killed his mom? We haven't talked about that. Adoptive dad, I don't get why he's being, well, maybe because I see it on this side as the audience. I don't get why he's afraid to come around with Kanin. Because, like Topher pointed out, he is not going to be a distracted. He is not going to be a distracted. All that to say, I'll be very interested to see how they finish this out. There have been a lot of stuff out there, and not that it's bad or anything like that, but they've really been focusing on a couple of people, but it's not really, I don't know. We got other things to worry about. So that's it. That's all I'm saying. I'm hoping the competition is only the next episode because yes, we have so many things to figure out. Oh. Please, just one episode competition. The competition is 3 parts minimum. We got archery, we got fencing, we got Jeopardy.
No. Something's that's gonna a happen in minimum that forest, 3 episodes. right? To disrupt the. Oh, they're gonna have Jeopardy in the forest. Forest Jeopardy. Cause yes, there's still like Sharon's mom's mystery. Yes, Kanin's mom's mystery. Things have to come to light. Who's killing mothers out there? Like all the moms. It was Topher all along. I only go after grandmothers and occasionally a grandpa. I mean, I understand why Thatanai is holding back because Kanin is probably gonna get distracted by anything. So it's kind of like, if I come back, he's gonna be like, let's go back to London and fuck all this. And I think Thatanai actually wants the downfall of the king, is what I'm sensing. So he's playing a very long game. That's it for The Next Prince episode 10. We'll see what happens next episode. Thank you for watching and supporting this channel. Take care. Bye-bye. Bye. Have fun in the comments.